Antik Mısır'da kediler neden kutsaldı? Kedilerin kutsallığı, Mısır mitolojisine ve günlük yaşama derinlemesine entegre edilmişti. En bilinen tanrılardan biri olan Bastet, evcil kedilerin ve yaban kedilerin koruyucusuydu. Bastet, sık sık bir kadın figürü olarak tasvir edilirken, başının üstünde bir kedi başı taşırdı. Ona dua etmek, hastalıklardan ve kötülüklerden korunmak için yaygın bir uygulamaydı. Bununla birlikte, Mısır'da bir kediye zarar vermek büyük bir suçtu. Bu suçu işleyenler, ölüm cezasına çarptırılabilirdi. Kedilere yönelik şiddet, kutsallarına saygısızlık anlamına geliyordu.